မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena thāvakīmā satthaṃ vivajjayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, vaṭṭaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.